Manatu o lea ua maea ona momoli le tatou taulaga faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua aumaia ai lo outou soifua ma lo tatou ola, ia ua tatou aulia ai foi le amataga o feau ma galuega o lenei foi aso. Ia, viia le agalelei o le Atua. Manatu o lea ua taoto i le agatonu le feau o le talalelei, ia, a o le tatou tapuaiga foi e pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia, le susuga Puletua Tapumanaia ma le Ekalesia EFKS, ia, mai Penieli Fou. Ia, ua tatou faalogologo foi, ia, aemaise foi o talotaloga ua talosia ai faiva ma tiute o le tatou atunuu, ia, tau ia ina ia alu ma le mana, le feau o le talalelei, ina ia tupu ma ola i finagalo ma faamoemoe o le tatou atunuu, aemaise o le Ekalesia. Momoli le agaga faafetai i le Susuga i le Tofi, ia, o le tatalo, ia, tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mau e tele, ia, aua le feagai ai tofi ma tiute, ia, aemaise o le ola valaauina, ia, mo le Atua ma Lana talalelei. Ia, lea foi ua maseelua ma le Susuga Pule, ia, aua foi le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, talofa lava, maleifua mai i fanuga lelei, ia, o lenei foi aso fou. Faafetai Fata, malo le usu i lenei taeao. Faafetai foi i le tatou atunuu. Penieli fou o le EFKS i Falelauniu. E te ua fesiligia e se isi o le EFKS Falelauniu. Ia, o lo o i ai le Ekalesia Penieli fou. Pei o le tatou tofi ma le tapuaiga o lenei taeao. Manatu leaga ua ta le 7, o le a tatou see loa i le tatou tala o le tau. Ia ona faagasolo atu lea o le tatou faatalofa e pei ona masani ai. O le faafetai i le Ofisa o le Tau, Pulega ma le Ofisa o le Tau, ia le tapenaga o le Tala o le Tau e logo ai le tatou atunuu, ia aua foi feau ma galuega o lenei vaiaso. Ae le o i ai se tala lata mai o ni uiga louloua o le tau. A o le tala lava o le tau mo le tatou atunuu, ia, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le 5 i le taeao nei, aso Lulu lenei 16 Mati 2022. O la e sao le ta aso, aso Lulu 16 Mati. 16 Mati. Sao lelei. 16 Mati. Le tala lata mai lea o le tau. Uiga o le tau, o au susu o Samoa, o le Vaitoelau ua ufitia ai pea Samoa, ma o le aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. Vaaiga mo le aso i Upolu, auaoa i nisi o taimi ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa ae puu faapea nai uila ma faititili. Vaaiga mo Savaii i le aso, e auaoa i nisi o taimi nai timu e toulu vavasolo ai, feoloolo le mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili. Afa le 11 i le taeao nei, ia, e maua mai se isi tala lata mai o le uiga o le tau. A o le tala o le gataifale mo Samoa, faamauina i le afa o le 5 i le taeao o le aso, aso Lulu, 16 Mati 2022, seia aulia le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau mo le gataifale, o au savili o feoloolo le malosi o le Vaitoelau, o lo o aafia ai pea gataifale agai ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami, o lo o faamalosia pea mo gataifale agai i ogasami i Matu. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso e agi le Vaitoelau, o savili mai Matu i Sasae, 20 i le 30 kilomita le itula, puaoa ma faatautau savili i timuga, o galu ma auma e faasolo ina faatupulaia i le 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i le gataifale i le itu i Saute mo le aso e agi le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, agai i le Mataupolu, savili mai Sasae 15 i le 25 kilomita le itula, puaoa i timuga, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Ia, o le tala lea o le gataifale ma tala o le tau, leai se tala lata mai o uiga louloua o le tau. Ia, ae toe faaleo le agaga faafetai tele i le Ofisa o le Tau, ia, ona o le tapenaina o le tatou tala o le tau tuuina atu, ia, ona o le lagolago mai o le tatou kamupani a le Moatoga. Ia, ae tatou toe foi i le faatalofa, ia, faatalofa atu i Faauluuluga o Ekalesia eseese, o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, fitaituga aua le talalelei a le Alii i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa i Tama o le Ekalesia le alafai mai i lenei taeao fou, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia faapea foi Ekalesia ma o tatou afioaga, ia Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa atu, ia malo le alafai mai, ua ogatotonu lenei vaiaso. Malo le folau i feau ma galuega, faapea foi le talotaloga a le aufaigaluega ma le tapuaiga a le aumatutua, ia malo lava le fai o le faiva. Lea foi ua momoli mai e le Atua le soifua ma le ola, ia aulia mai lenei aso fou, faaopoopo i aso e tele o le tatou soifua ma le ola. Faatalofa atu le talofa Samoa i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo, ia, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia ma le Faletua, ia, le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Matou te faatalofa atu. Ia, faapea foi ia le Faamasino Sili, o alii ma tamaitai Faamasino, ia, aemaise le Ofisa o le Faamasinoga. Ia, malo le alafai mai i lenei foi taeao matagofie. Faauluuluga o Matagaluega, ia, faapea foi ia pisinisi tumaoti ma kamupani, ia, ma le loaloa lava o le tatou atunuu. O le a lava le faiva ma le tiute o lo o faapea ia ona e togimaa ai, aua le tautuaina o lo tatou Malo ma le atunuu, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Malo le alafai mai i lenei taeao. Faatalofa i le usoga a Tutuila ma Manua, Motusa-i-Manua, faatalofa atu le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa foi ia Manono ma Apolima le ala mai. Malo lava le faatoatoa, malo le onosai. Ia, tatou i luga foi i le tumutumu o lenei vaiaso, ia, taeao foi tatou, ia, e afiafi foi nei tatou faatifatifa foi i lalo. Ia. Malo lava le pale. Malo foi i feau ma galuega o feagai ai. Faatalofa i le Pulega Pulega Apia Sifo. Apia Sifo. Pulega Apia Sifo. Yeah. Lau Susuga i le Toeaina ma le Faletua. Ia faapea foi le aufaigaluega totofi ia ma outou faletua, susuga i faafeagaiga, tatou Ekalesia ma afioaga, tatou Pulega Apia Sisifo o lo o i ai le tatou faigalotu i lenei vaiaso. Malo lava mo le galuega fita, ia, aua le tatou faigalotu, e le gata i le Aso Sa, ia faapea foi taeao ma afiafi taitasi. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa, ia le alafai mai i lenei taeao fou. Faafetai foi i le tapuaiga a le tatou Ekalesia Penieli Fou Falelauniu, ia o le faiva le tama faifeau, ia aua le tatou tapuaiga osi o lenei taeao. Faatalofa atu Faauluuluga, ia, i le aoaotetele o le Ekalesia, mai ona tumu seia oo i ona iu, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Malo le alafai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i nai o tatou matua penisione, i latou foi o e sa asa le gasu o le taeao, ia, aua le feau ma le galuega a le Atua o lo o ua mapu ane, ia, a o lo o faapea ona tapuaia pea faiva o le Ekalesia ma le atunuu. Ia, malo le soifua, e le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi i atunuu e mamao. Faatalofa atu i le tama penisione ia Iosia, usupo lava le toeaina, taeao uma, ia, faatalofa mai ma faafeiloai mai. Ia, faatalofa atu foi i le tatou Talofa Samoa i lenei foi vaega o le taeao. Faatalofa i nai o tatou matua tausi, ia, o lo o faapea foi ona po le fala, ia, ma feula le iula, ia, aua le tapuaia o faiva ma tiute o le atunuu. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faatalofa i le apitaga i Mafuagalele, faatalofa atu ia te outou, tama ma tina, le ala mai. Ia, faatalofa foi i le aufaigaluega o lo o galulue ai. O le faatalofa so o se isi a o maua mai le tatou faasalalauga i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia. Ia, manatua foi o le aso, ia, o tatou alofaaga femoliai. Ia. Se atunuu e mamao, Samoa nei, ia po o Samoa nei foi atunuu e mamao, ia po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga, ae le i soo la, ae le i see atu i le vaega lea, ia o le tatou faatalofa, ia ma le faamalo i le tatou lagolago autu, tatou kamupani a le Uncle Johnny, ia malo lava le alafai i lenei taeao fou, pulega ma le aufaigaluega atoa, ia faatalofa atu le tatou polokalame, ia le tatou atunuu ma paaga le tatou polokalame Talofa Samoa, paaga le EFKS TV, ia se i manatua ane nai tatou kamupani nei, ia o lo o lagolago mai le tatou feau ma le galuega. E lea o le tatou polokalame, ia afe nei ai e fai sau asikulimi aua sau faamoemoe, faguvai, o aisa, mea eseese uma faapena, maua i le tatou kamupani. Ia le iloa pe te i ua tau atu i ai le TV 2 na e iloa ai le mea, le kamupani, ia ae maua ai se isi au pusa asikulimi feoloolo. Ae afe ane, ia, tatou kamupani po o a vaega o lo o moomia. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao, e manatu ua i ai nisi tatou alofaaga. Ia, Lea ua i ai nai a tatou alofaaga i luga o upega tafailagi, ia o alofaaga muamua mai le susuga i le tama penisione ia Iosia Evile, ia momoli mai ona alofaaga ia mo le tatou polokalame aemaise foi o le atunuu. Sophie Andrew, ia o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou polokalame o lenei taeao ma faatalofa mai. Ia manuia foi feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Tulu Ualesi, ia faapea foi ona faatalofa ma faafeiloai mai i lenei taeao fou, ia o lo o momoli mai foi ona alofaaga mai atunuu e mamao. Ia o Sophie o lo o faapea ona mafuta mai i ina i Sini, Ausetalia, ia ma le tala la e aumai, ia ua toe timu foi. Ia a o le taimi, ia ua 5 minute e tea ai le 7 i le taeao. Ia pe sao lea. Po o le 7 minute 7 minute e tea ai le 5. Aua e 2 itula lea tatou te muamua ai. Ia ma fai se kofi a Sophie. Fai sau ipu kofi e mafagafaga. Ia ma vaai nei te i ua e alu ae galo ona tape le tipoti. Ia o Faina Tolovaa faapea ona mafuta mai, ia o lo o momoli mai lava ona alofaaga i ona aiga i Faleula, i le afioga ia Puipuifatu Nai, ia ma Mamea Fale, faapea Taatiti Faaolataga, ia ma Fia ma le fanau. Ia o alofaaga na o lo o faapea ona momoli mai, ia mai ia Faina Tolovaa. Pei lava le aualii ia o tua i Lotofaga, tua i Lotofaga, ia o lo o i ai ia alofaaga ia na momoli mai. Le alofaaga lea ua aoina mai mo le tatou tofi i lenei taeao, Tualaulelei 7, Tautua Lelei, sorry, Tautua Lelei 7, mafuta mai le tatou polokalame. Ia, faafetai mai foi i le tatou tapuaiga i lenei taeao. Lucy Pilisi, mafuta mai foi Mauena Savaii Papalii, ia Mary Lou Tau o lo o mafuta mai le tatou polokalama. Ava Fausia Oti, malo lava mafuta mai, Faamavaega Saofai, ia o lo o alofa mai foi i le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Kini Faagu, malo lava le mafuta mai, Ed Hunt, ia faafetai tele. Ulalei Tavita Tuigamala, faafetai mai le faamanatu o le tatou tofi le upu folafola o lenei taeao i le taua mo fanau. Ia, alofa mai le tatou tofi ma tapenaga o lenei aso, ia manuia tele, ia feau ma galuega. Samu Livi Fakaua, ia faamanatu mai o mea uma tatou te faia, ia i fai ma viiga o le Atua. Faafetai Samu faamanatu mai, ia alofa atu foi malo le mafuta i le tatou polokalame. Sasa Leota Siuaana, ia mafuta mai le tatou polokalame mai Wellington i Niu Sila. Mouena Savaii Papalii, ia viia le Alii ua aulia mai foi lenei taeao. Ia malo lava, manuia le mea na e te mafuta mai ai Mouena, ia faapea foi le tatou ofisa tutotonu mai nei i Apia, tatou atunuu pele o Samoa. Lelei mea uma, sa timu ae lea ua toe laofia i le usu mai lenei taeao. Samu Livi Fakaua, ia faamanuia mai foi le Atua, feau ma galuega o le a feagai ai. Ia o Mary Tau, ia o lo o faafetai mai le tatou tofi. Lumanai Talai le Motu, ia faafoi le viiga i le Atua, ia o lenei aso matagofie, sao lelei, manaia lumanai faamanatu, viiga i le alofa ma le taitaiga a le Atua, ia ona tatou aulia mai lenei taeao fou. O Paia Kome, ia faamanuia mai le tatou tofi, faafetai mo le upu folafola ma le faamanatu mo i tatou. Ia faafetai sauni, ia mo le susuga i le tatou faifeau faamanuia mai, ia lavasiga o lenei aso o lo o mafuta mai Aukilani Niu Sila. Ia tautua lelei fitu lea foi toe mafuta mai le tatou polokalame, ia faamalo mai foi le faasoa le tatou tofi lenei taeao. Sopa Seuala la e faafetai mai aufaipese. Ia. Manaia, faafetai Sopa le faamalo i tatou aufaipese e tele ai gagalo, e ala gagalo leaga le manaia o pese. Mea na e ala ai ona le manatua. Ia faafetai Sopa le mafuta mai, manuia foi le nei aso i feau ma galuega o le a feagai ai. Taupa Matuu Faliuga, ia faafetai mai mo le tatou tofi, mo le feau folafola o lenei taeao. Ia faamanuia mai foi i feau ma galuega o le a feagai ai ma le tatou atunuu. Ia, faafetai tele nisi na o alofaaga Fata toe foi atu. Ia, nisi o alofaaga ua maua, o Flo Sola, ia o lo o faapea ona mafuta mai i Niu Sila, Lower Hutt, ia o lo o momoli mai ona alofaaga. Era Kapa Ela Sa Faretupe, ia, o lo o mafuta mai Maryland. Momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame, ia aemaise foi si o tatou atunuu, feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Sam Leulu, po o Leulu, ia, taeao manuia i lua susuga, malo le polokalame manuia, ia, o lo o mafuta mai Amerika Samoa. Faapea foi ia Fiagaoa Fuanati Afatia, ia, ou te manatu o la ua susulu le la i Amerika Samoa i Tafuna, ia, i le malae vaalele, ia, o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou polokalame. Faapea foi ona mafuta mai, ia, Avei Seu, ia, momoli mai nai ona alofaaga, ia, mo le tatou atunuu. Mafuta mai o i Auburn, Seattle i Amerika. Ua 10 minute e tea ai le itula e 11 i le taeao. Ia, faapea foi ona momoli mai alofaaga, ia, mai ia Sophie ma fai mai Sophie, ia, ua 8 minute e tea ai le 5 i le taeao. Ia, lea la ua toe faasao mai la e Sophie ia le tulaga lea, pei ona i ai. Ia, ma Win Nas, o lo o momoli mai nai ona alofaaga mai Aukilani, Niu Sila. Ia, mo le EFKS TV, ia, fai mai si vaega lea o latou ua usu i le malulu, ia, o le tuualalo a le tatou polokalame, ia, vaai sou ufu mafanafana, ia, e te agai ma oe nei mea ane ua manaomia i le taimi e te faigaluega ai, ia, e tapa atu e leai se mea. A, nai faamanatu na, manuia lenei aso. Manaia le, manaia le faamanatu lea. Ia. Usu i le malulu. Usu i le malulu. Usu i le malulu. Taeao uma. Taeao uma. E le faigofie. Foi lele, atonu e i ai taimi e, o le uiga o lau tala foi, e i ai taimi e valaau atu loa i o i nai tatou aiga la i o, ia aua o lea ua winter, lea ua faagasolo le winter Niu Sila ma ke aga Ausetalia foi la ua ua foi malulu. Ke aga Amerika la ua faasolosolo mafanafana nisi vaega. Ae ou te fai atu ai, e i ai taimi e tatou te tapa ai i nai o tatou aiga ae le tali mai. Tatou faasea loa lea. Ae o le mea la lea e le iloa, o le usu i le malulu. Taeao uma. Ae a le maua foi la se fesoasoani i se taimi e vili atu ai, po o la ua faagasegasea le vaega le la i o, faapea foi lea, ua lafo mai se tupe. Ua maumau lava le taimi na, leai o le uiga o lau tala, e i ai taimi tatou te faapena ai, pe leaga foi e i ai taimi e le fai ai se upu, a o le mafaufau ia o le mafaufau lena. Ia ae o le uiga lea, ia e le faapea foi a o i o, na o atu lea ola mai se lau e i ai se tupe. E usu i le taeao i le malulu, ia e le faigofie foi le olaga i la atunuu. Ia, ia, e totogi lava le pili ia maea lelei, ia e le faigofie foi le faasoasoaga o le seleni. Tusa o le ituaiga mea foi lele, e lapoa le tupe e maua i o, ia ae tele foi mea e faasoa i ai. A o tatou i inei e le lapopoa tele. Ia pei lava e i ai le auvaega lava la e lapopoa latou tupe i inei. La e toatele le auvaega, ia a o tatou i inei, ia, e i ai matou e utiuti le tala i le seleni e maua, ia ae moi lava e le o tele tele le faasoaina, seivagana le faalavelave. E lavea, e lavea, ua lavea. Ia, atonu o le mea lena e tau fai atu tala a. O le isi foi mea manaia Fata, e ala la ona tau utiuti foi, a o le paketi lava ia a o e lavea ai tatou, e leka i tai sese le tala lena, e sao. O le paketi lava ia a o e fai ai le mea foi lele, vaai ifo se mea lena ne i te i ua valaau mai le toeaina ma le loomatua. La e lavea, la e lavea, la e amanaia. Ae o isi taimi ia tatou, sole, e uma le vaiaso lenei, toe fai le vaiaso lea. Toe... O le isi foi mea lea ua manatua, ia, o le alofa o nai tagata la i o, ia, ona faapea loa lea, pei ua laitiiti lau faasoa, lea na uma loa le isi galuega, maua le saili. pe maua se isi galuega foi lele, sina galuega. Afai la o le tupe e maua mai le galuega, ia tupe masani. Sau, Ia, e ofo lava lona ola foi lele, ina ia fetaui mea uma. Ia, le tatou le o le sii o le telefoni. Se mea la se fai mea lea. Ae le o iloa le tulaga e pei ona i ai nai o tatou aiga foi i o ma le latou foi taumafaiga. Faatalofa ia i latou uma, faatalofa i le aufaigaluega, faatalofa i Ekalesia, faatalofa i mafutaga a tina, ia e faagasolo faamati i le aso. Ia Samoa nei, ia po o fea lava o Samoa nei, Upolu ma Savaii, ia po o Manono foi ma Apolima, ia po o atunuu e mamao, faagasolo le faamati, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Malo lava le tautua i le feau o le Atua ma lana galuega. Faamalo foi i le mafutaga a tina pei o latou ia e patino i ai le, le kalena muamua, le vaega muamua lea o le kalena a le Ekalesia o ana galuega faatino, o le tatou faamati. Faamalo foi i le loaloa o Ekalesia galulue, aua e pei o i lea e a foi, ia e faamanaia atili ai ia le tino o le fale o le galuega, o le malumalu, tapenaga, ia mo le taotoga i le tausaga atoa. Se foi le faataotoga sa galulue mai ai nai tama ua afemoe le latou folauga, ia o le faataotoga ina ia sologa lelei faataunuuina o le galuega i le tausaga, ia a o la e lava tapena mea uma e tua i ai. Faatotogaina ma le tapenaga o le fale o le galuega ma le tama faifeau ma le faletua ma le aiga, ia faapea foi o i le fale o le galuega e tua i ai le Ekalesia ma le malumalu mo le tapuaiga. Ae faatalofa atu mo outou, ia le soifua galulue ma le soifua auauna i le tautuaina o le galuega a le Atua. Manuia le feagai ai ma le faamati i lenei aso. Vaai le Uncle Johnny i se vai malu o le aoauli pe a tau velavela le la. Sina asakulimi, vaega faapena, ia, onosai. Ia, uma loa foi nei, ia, fai loa sina manava, ia, ae tapena mai le isi vaega o le kalena lea e faasoasoa mai o lenei tausaga. Vaai nai tama, nai tinā, ia, aemaise foi latou lea la a o i le asiasiga o le faamati, ave se ofu sui. Ia, sao lelei. Ave se faamalu, ave lou, lau ofu faatino. Leaga le, e le i oso le la i le aso, le taeao nei. Ia. Na amata mai lava le taeao i le palasi o Timuga, ia, manatu o lo o faaauau pea i le taimi nei. Ia, a o nai faamanatu na e tuuina atu i autafa o i latou o le a faapea ona galulue foi mo le savalia, ia, o le faamati. Tai, manaia faamanatu. O Sesa Leota Siuaana, alofa mai i le tatou polokalame, Sepa Ioapo, ia faafetai mai, so makai a, ia mo le faamanatu, ia e leai ni laau tupe i o i atunuu la. Tinei Ray Brown, mafuta mai le tatou polokalame, faatalofa mai, ia ua 17 e tea ai le 5 i Melepone Ausetalia. Malo, talofa atu i tama fanau o le tatou atunuu, ia o lo o faapea foi ona opiai i Melepone Ausetalia, faatalofa atu foi i le loaloa o le Ekalesia, i le aufaigaluega, i toeaiina, ia faapea foi susuga i faafeagaiga ma outou faletua, tatou Ekalesia i Melepone, le iloa pe te i ua alu le mea o le faamati nei a tatou. Ia, a ua faatalofa atu foi ma faamanuia i lenei aso. O Wen Nash, ia, o lo o mafuta mai le tatou polokalame, ia, fai mai e tele tupe i nei, ae tele foi matou pili e totogi. Faafetai Wen, ia, pei lava sa nofo, leaga o Fata sa nofo i nai atunuu na i ai outou, ae lea ua toe foi mai nei o le tele o tupe e totogi. O Fue Feala, Seina Folava, ia, alofa mai le EFKS Melton i Melepone, alofaaga mai le EFKS Melton i Melepone, ia alofa mai le EFKS Aoao, ia ma le Ofisa Tutotonu ma ana feau ma galuega. Malo lava mafuta mai le tatou polokalame, ia le faaauauina o le tatou faatalofa i lenei taeao. Faatalofa Fata i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga. Manatu ua silafia le faalavelave na tupu ananafi, taulogo lena o le tatou polokalame i taeao taitasi, o le tatou saogalemu. Ia faamaise le agaga o le Atua ona o le soifua ua aafia, ia ona o faalavelave faafuasei. Ia faapea foi le faamaise le agaga i le Matagaluega, ia, i le Faauluuluga seia oo lava i le aufaigaluega, ia ona o le galuega ua aafia ai. Ia e ui lava o le aufaigaluega, o le aufaigaluega foi lele a le Matagaluega, e le o ni malu o le Malo, ia a o le faigaluega lautele a le Matagaluega, galulue i nisi matata o le Matagaluega. Ia ae o le aafiaga latou, ia aafia ai le tatou Matagaluega. Ia ae tautuana ma si o tatou atunuu, ia le tausiga o le tatou saogalemu lautele. E le i ai foi taimi tatou te faapea ai, ia, o tatou e tausia le Tulafono, ia ona le mamafa ai lea ia tatou le vaaiga o le Tulafono ma savali i le Tulafono. Mea mautinoa lava ia ananafi na molimau se isi na talanoa sa i ai o pei lava ua masau tele le taavale, ia o le mafuaaga lea o le tatou, o le faalavelave. Ae manatu lava, ia, ua tupu, ia, ua i ai aafiaga, ia, a o le uiga o le faasoa a lau polokalame Talofa Samoa, e tatou faasoa ai, ia, ona aoao mai lea o nai vaega na tatou te savalivali ai i luma ma faamanatu mai pea ia tatou le taua o le tatou saogalemu, tausiga o le saogalemu, ma faamanatu mai pea ia tatou e lelei le tatou tapenapena, ia e aua ne i tupu le faalavelave, ia aua la ona o ooooga, ia o le aafia ma ogaoga aafiaga, ia pe a aafia le soifua ma le ola i le faalavelave ananafi e pei ona aafia ai ia le Matagaluega, ia le gata foi i lea o nai aiga sa usu mai i le taeao, ia e leai se isi e mafaufau e, ia ae saga faamaise le agaga o le Atua, faamafanafana i aiga, ia o uo ma e masani, ia i latou ua aafia i le faalavelave faapea foi le tatou Matagaluega. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, e le o tuua ai lava le faatinoga o tiute o le Matagaluega, le faatinoga o le tausiga o le tatou saogalemu, le tatou atunuu se i galulue ane, fesoasoani ane i le galuega a le Matagaluega, e le gata i luga o auala, a o isi vaega, ia e faigofie le tausiga o le tatou saogalemu. Manuia galuega o le a feagai ma le tatou Matagaluega i lenei aso. Le tatou atunuu agai mai i galuega i Apia nei, pe agai ifo i Salelologa, ia pe agai atu foi i Salelologa e agai i tua. Ia se i faifaimalie lou sa, faatoatoa e pei ona i ai le saosaoa faatapulaa o le taavale i tatou nuu i tua, ia mulimuli ai. Ia aua o le ala lena e le faapea e tele lava vaega e ala ai ona fua le saosaoa o le taavale i luga o le vaega o le aualatele. Aua o le, e i ai le mea foi lele e te vaai atu e leai se omo o le aualatele, ia ae la e faapea oe, sole la e faalemu lava la e leai se omo o le aualatele. Ia ae la e galugalu le auala, ia pe pio foi le aualatele, ia ona fuafua lea i ai o le saosaoa. Ia aua a masau tele le taavale ae osooso i luga o le patupatu lena, ia ona pei lea e tu i le ea, ia ona lelea loa lea o le taavale maua ai loa le faalavelave. Ia ae tautuana le saosaoa o lau taavale, ia fai le fusipau pe a saofai tonu, aua le faia le telefoni la e ave le taavale, a faalemu le taavale, faapio lelei i le pioga, ia sefe mo le isi ou uso la e sau i le isi ituala. Vaai le au vaega ia e savavali i tafatafa ina ia saogalemu foi latou a o tau ave lau taavale. Ave pasi ma le avetaavale laitiiti, ia tuu lelei le pasese ma piki i le vaega e sefe o le aualatele ina ia foi lele saogalemu pea si o tatou atunuu. O nisi o alofaaga ua faapea foi ona taunuu mai o Jeremiah Faalogoifo o lo o mafuta mai Alaska, ia e momoli mai ona alofaaga ia mo si ona tinā i Auala i motu tele i Salafai, ia ma o lo o manuia foi le tulaga e pei ona i ai. Ua ta le itula e 10, ia ma faamanuia mai foi le aso ia mo tatou i Samoa nei. Ia faamanuia atu foi le aso ia te oe Jeremiah, maua foi ia le o le saogalemu lava, aua ne i i ai se faalavelave e tupu, ia ua aoga foi faalavelave ua tutupu mai, ia e silasila i ai le tatou atunuu aua le agai i luma e pei ona saunoa Pule. O Flo Sola, ia faatalofa mai ia mai Wellington i Niu Sila i Lower Hutt. Ia manuia ia faagasologa o lenei aso, ia faapena foi. Na foi Flo, ma faafetai mafuta mai le tatou polokalame, ia ma alofa atu foi ia i feau ma galuega o le a feagai i lenei aso. Ua afa le itula e 7, manatu, ia, o le a agai mo sina tatou faafiafiaga, ia, a toe taliu mai, faaauau pea lea o tatou alofaaga, ia, mo lenei foi taeao. Saina. taliu mai le tatou Talofa Samoa i lenei taeao, ia, a faapea toa maua mai le tatou faasalalauga ma faatalofa tele atu i le alafai mai i lenei taeao fou, a o nai faafiafiaga, ia faanofo malie ai foi le alafai mai. O alofa faavae mafuta mai le tatou polokalame, ia faamanuia mai galuega o lenei aso, e le gata i le tatou polokalame ma le auaunaga a le Ekalesia, ia ae faapea foi ia tatou atunuu pele o Samoa. Faapena foi alofa, ia faamanuia atu foi ia galuega o le a feagai ai i lenei aso. Etisone Fereti Iosefa, ia faamanatu mai stay safe. Lona uiga e aafia ai le Koviti, e aafia ai le saogalemu i luga o le taavale, i le fautuaga lea ua aumai e Etisone mo tatou, stay safe. Ia faapena foi, ma te faapena atu foi, stay safe foi outou i le vaega o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga. O Saina Koval, o lea e faatalofa mai i le tatou polokalame, ia mai Texas i Amerika, Fort Worth i Texas i Amerika, o lo o faatalofa mai ai. Fai mai ia ave ma le faautauta le taavale. Faafetai Saina, mafuta mai, sao lelei le fautuaga, ave faautauta le tatou taavale. Ia. O Sophie Andrew, ia, o lo o faapea foi ona momoli mai nai ona alofaaga mai Sini i Ausetalia. Ia ua uma le faamati. Vaiaso lea na tea nei i nai, masalo po o le Matagaluega lea a Sini, ia ma Melepone, ia pei o nofoaga na lea ua maea le latou faamati. Ia malo le galulue. Matou lea faatoa amata nei matou faamati. O nei, ia ma taeao, ia le faamoemoe o nisi o Matagaluega ia i Samoa nei. Ia ae malo lava le galulue, malo foi le tautua. Ia faamanuia le Atua i outou faiva ma tiute o le a faapea ona feagai ai. Sefo Uaina Mareko la e mafuta mai Wellingtone, faafetai Sefo mafuta mai le tatou polokalame. Ia, vaai lou laei ma le malulu. Ia. Ia, vaai vaega na. O le saogalemu foi le le lelei na fai o le laei. Ia. Ia, aua a le a e malosi, ia lona uiga ia, e te toaga e te alu i te faigaluega, ae te gasegase loa, o le mea mautinoa ia, e ono gasegase ai ia le isi la e i totonu o le fale. A i ai la ma le isi tagata lea o le a faapea ona sisio i i, vaeane foi le faafofoga a le atunuu. Fai atu ai le tina, Sole, alu ia alu e faamalu ma alu e taele. Sole, malulu, faagoi lenei aso seia oo taeao. Ia, o ituaiga mea na e matua. Leai la. Ea. Te lagona e leai se isi itu. O le mai. Sefe le tupe. Leaga e totogi foi le vaivela. Leaga e totogi foi le pili. E totogi foi le pili o le vaivela. E vai. O le mea lea e maua i le faapolopolo lava o mea uma. Ia, e sao lelei ia. Ia, e ituaiga ia. Tatou o e taele. E foi e ituaiga la na fai e le palagi le paipa vela e taele ai tai. Tuu i ai ma le vai mafanafana. Ia, e le gata foi o nai o tatou tagata i o. Ia, e faapea foi tatou i nei. Lelei lava. O Ioasa Isaako, o la e mafuta mai i le tatou polokalame. Ia alofaaga mo nai ona aiga i nei Afu ma Satuiatua i Savaii. Ae lea toa manava, toa manava Ioasa mai feau ma galuega. Stakis i Pagopago. Malo, faafetai Ioasa mafuta mai i le tatou polokalame. Malo galue. Malo lava galue i lenei aso. Ia malo foi le alofa mai, alofaaga momoli mai ia mo nai aiga i le motu tele i Salafai, Neiafu ma Satuiatua, aiga uma o Ioasa Isaako, ia o la e alofa mai mo outou. Ia o le mea lea e uiga i le matala, e manatua outou i paketi a lau vaega la. Aua e manatua mai. Sao lelei lava. Ia, ou te lagona la ua manava galuega a le susuga ia Ioasa, ia o le a agai e fai se faasiligamalosi, toe tapena foi le foe aua le isi aso e sosoo ai. Afai o na e te le i tuua le fale o lena na o le a e agai mai, ia se i tautuana le saogalemu. I latou o lo o faapea ona malaga mai ia Aana, ia faapea foi latou o lo o faapea ona sauni agai mai Falealili. Ia faapea foi ia Atua, ia Anoamaa, maseesee le auala i le taeao lenei. Ou te iloa lava o lea ua aafia uma lava le atu Samoa ia i timuga foi e pei ona i ai, ia ae tuualalo pea le tatou polokalame, ia se i tautuana le saogalemu o le tatou atunuu. Latou o lo o faapea ona faafoeina taavale, ia o le tuualalo lava ia ave ma le faaeteete, ave ma le faautauta ina ia taunuu manuia mai faigamalaga i Apia nei. Aemaise foi o nisi o faamoemoega e pei ona i ai, tapena i ai lenei aso, ia ave ma le faaeteete lau taavale ina ia taunuu i le manuia. O Sofi le mafuta mai le tatou polokalame fai mai lana fautuaga. Ia, e le mai se isi i le malulu, ae mai le tagata i le fulu. Ia. Manaia. Manaia foi fai o le alo i lea tala a Sofi. O le faatalofa mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia. Faatalofa atu le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai ai ona faauluuluga. Ia se i paia le aufaigaluega lautele i ona vaega eseese. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, e le galo outou, a o le galuega tausi ia aua le soifua maloloina lautele o le tatou atunuu. Mea ane o lea e feagai tatou ma le Koviti, Koviti i lenei vaitau. Faafetai faamanatu, galuega vaavaalua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia ma le Komiti o le Faalavelave Faafuasei po o le NEOC. Faatalofa atu foi i le Komiti ia ona o galuega faaauau i le tatou Koviti o lo o feagai ai. Tausi lelei le va pe a e agai i nofoaga faitele, se mea e tumutumu ai tagata, tausi lelei le va. Ia, o le vailaau foi lea e tatafi ai aao, ia faapea foi le tui, o le talifofoga. O lea e maua nai tala, pei lava e uma loa le tui muamua, ia faagalogalo lava e tatou le tui lona lua ma le tui lona tolu. Ia. Ia ae tautuana mo le tatou atunuu, fai uma tatou tui, ou te lagona ua le toe mamao lava, ae ese loa se tulaga e oo i le faamai ia tatou. Pei o lea ua maua o lea ua taofi le tui lona tolu, ona o le tau faatelevaveina o le tuiga o tuiga o tamaiti. Ae pei lava e toe logo mai e le Matagaluega ia pe a faapea e toe faaauau. Ia mo le taimi nei, ia o lo o faagasolo lava le fanau. Manaia. Ona e fai si toatele. Manaia, ia lona uiga lea ua fai sina vasai tatou le aumatutua. Ia ae o fanau ia ua faasolo tuiga. Ae aua le popole, ia le mea foi lea e fai atu ai, maua loa le avanoa sau e tui. Ioe. Ia o lea ua faataatia atu ia fuafuaga a le Soifua Maloloina ma le faataatiaga o tui. Ia mautinoa e i ai le isi lau faapea, ia e maua tuu ai fua le tui pea. Ou te le o maua la po o faagasolo pea i le falemai. Ae pei lava o nofoaga foi ia lea sa fai ai nei i le taulaga. Ia pei o i ina lea ua faataatia mo le taimi nei. Ia pei o le tulaga la lea na ou maua anapo i le Samoa Taulogologo. Ia. A maua loa le avanoa e fai le tatou tui, tatou matutua, Fai loa. Latu loa le valaau o fai le tui, sau loa tatou e fai le tui. Faamalolosi mai e fai tatou tui, ina ne i te i ua ese se tulaga e oo ai tatou i le i le faamai i le lumanai, ia lea ua lea ua foi maua tatou, maua nai tala pei lava ua ova ma le 500 ia se vaega faapena ia le aafia, ua sese ea lau fuainumera. Ia atonu se le aafiaga o nai o tatou uso i Sasae i le faamai. Ia a o tatou fetalotaloai ona o le aafia o le tatou falemai. A o le faatalofa, ia o le faatalofa mo le Matagaluega a le Soifua Maloloina i ona vaega eseese ma le aufaigaluega atoa, mai lava i le Pulega seia oo i le aufaigaluega, ia faapea foi le Mataga ia le Komiti a le NEOC, le Faalavelave Faafuasei, ia ona o le tatou Koviti, ia o le tatou o le tatou pitolaau, le tatou atunuu, ia o le fai o le tui ma le fai o le talifofoga, tausi le va, ia ma tauave le vailaau na e tafi ai ou aao pe a e faapea e te fealuai i nofoaga faitele. Faatalofa atu, talofa Samoa mo outou. Ia, faatalofa foi i nai a tatou paaga uma lava, ia i latou foi o lo o faapea ona tapena mo le agai atu mo le tagofia o feau ma galuega o lenei taeao. Ia, o le faamanatu masani lava, ia, o le tatou polokalame taeao taitasi, ia tautuana le saogalemu, ia, ma ia tautuana foi le agai atu i luga o le aualatele, ia aua lava ne i i ai se ita. Taimi foi lele e poloka ai le auala, ia aua o lea ou te iloa o le a poloka tele auala ona o lea ua palasi timuga, ia tautuana se solo e solo ai le faata pe a te i ua le ola le ea o lou sa. Ia ae aua ne i ano tele i ai le lima foi lele, ia ae vaai i le isi ou uso lea i autafa, ia e solo ifo luga o le kioaka ae ave e oe le taavale. Faagasolo ia le galuega lua o le faasosooga o le auala lea i Aana, lea e alu atu amata atu i Tualii, pei lava o Tualii e alu agai i o i le malae vaalele. Pei lava lea na faagasolo i le vaiaso nei ia le vaega lua o le tapenaga o le tatou auala lea. Lona uiga o la e fai si pisi o le vaega lea o le atunuu. Ia. Ia silasila ane, ia faatoatoa lelei lau taavale, ia ona ua i ai nai masini ma le aufaigaluega o lo o galulue ai, ina ne i ita foi se isi finau i ai, ia a o la ua faataunuu ia galuega e pei ona i ai, faaleleia o le tatou auala lena e sosoo atu i Leulumoega fou, ia ma agai atu ai agai i le malae vaalele i Faleolo. Se i tautuana mo tatou e malaga i le itu lea i Aana, ia silasila ane, ia ona ua amata nai galuega na i le pisi o le aualatele. O Ilei Faalili, mafuta mai i le tatou polokalame, ia ma faafetai mai i lenei taeao mo fautuaga e pei ona tatou faasoa ai foi. O Naito Schuster, faatalofa mai i le tatou polokalame mai Ashburton i Niu Sila, ia faamalo foi le alafai mai Naito, malo lava le soifua manuia. Manuia foi ia, faamanuia atu foi le tatou Talofa Samoa ia i feau o le a feagai ai i lenei aso. Ia, i latou foi o lo o faapea ona faamanatuina o latou aso soifua i le aso, ia, e manatua pea outou o le tatou polokalame. Ia, afai o lena e tapena le faamanatuina o lou aso soifua, ia, se i tautuana, tautuana le tulaga e pei ona matou tuualalo atu ai, a ia maua nisi tausaga se tele, ia, aua le faaaogaina o le soifua ma le ola i le tautuaina o aiga, ia, o nuu, ia, aemaise foi le auaunaga i Ekalesia o lo o galulue ai. Faamanatu mai e Naito le le latou faamati la e tapena i Otako. Ia. Faafetai Naito, malo foi le galulue i lena pitonuu o Niu Sila, ia aua e malulu tele outou. Ah. Ia faafetai, ia faaauau pea auaunaga i le Ekalesia ma le tautuaina o le galuega a le Atua. Ia faamanuia atu foi le faamati, ia feagai ma le tatou pulega i Otako i Niu Sila. Ia, toe afe atu le faatalofa i nai a tatou paaga o lo o mafuta mai i atunuu e mamao, aemaise i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Ia, tautuana le saogalemu, na foi o le a sauni e agai mo feau ma galuega o lenei taeao. Ia, vaai se ofu mafagafaga e te alu ma oe. Ia, a le o lena foi, ia, vaai se faamalu. Ia, ma vaai le saogalemu i le tulaga o lo o galulue ai, ia aua ne i tupu ai ma isi faalavelave. Manuia lenei aso i feau, ia ma tiute o le a feagai ai. Tapenaga o nai, nai fanau i aoaoga. Ia, faamalo lava i tagata ma tina, i tapena fanau i taeao taitasi. Ia, e le gata foi i le tapenaga o nai fanau, ae faapea foi ia nai matua tausi, tatou matua matutua, ia ma i latou nofo fale, e manaomia lava le iputi ma le malu i taeao i le taeao. Ia, e le gata la i tapena tamaiti, ia ae tapena ai ma le malu taeao a le aumatua. Faamalo, faatalofa, tama ma tina, ia tapenaina o nai fanau i le aoga, vaai se ofu sui o nai tamaiti ona lea e fai ma toulu le tino. A, ia faapea foi sina apu po o sina moli, faipula, a, o le esi, ia manaia e taua mo lona soifua maloloina e fai lana vaiaiga o le aoauli, ia ma lana faguvai, vaega uma faapena, ia lana meaaoga lea sa avatu e fai. A, Ioe. Lana meaaoga lea sa avatu e fai, aua ne i galo, ia tautuana ia le latou saogalemu lautele, ia i totonu o faleaoga. Ia faapea foi le aumatutua, a, faapea le aumatutua, ave le meaaoga, ae le o le tuu o le seevae lakapi i totonu o le ato. Faapea tama ma tina o le meaaoga o le api, a, ae le iloa o le seevae lakapi la e tuu i totonu o le ato. Toaga i le aoga, ia, tali masinei le galuega o lo o faifai pea e tama ma tina pe a sau foi le faaiuga o le tausaga. A, sau loa foi le faaiuga o le tausaga, ia, talitali manaia foi laia o le auvaega lea na, na faifai lelei ma faifai malu le tapenaina o meaaoga, ia, ae patipati foi tatou ia e tuu le seevae lakapi i totonu o le ato. A. Ia, aua o le polomisi lena lea na fai. I le Le faaiuga o le tausaga lea na tea ina ua fai mai le laugatogi e a ia la fai fai loa lea o le polomisi na, ia faatali la mo le tausaga fou. A ia la foi ua toe gagā atu ia i se vae lakapi a. E lagona e le afaina le taikasikasi, taitailua, Ioe. Tailualua, taikasikasi, taikolukolu. A o le mea la lea, taimi uma lava e alua. Ia. Ia, a o le mea e taua foi le tuu o le seevae lakapi pe a faapea ua fa aso o fai le meaaoga. Ia. Tuu foi lea o le seevae lakapi ia fai sina tamai kepukepu laitiiti. A o le mea la lea, aso gafua seevae lakapi, aso lua seevae lakapi, aso tolu seevae lakapi, aso fa seevae lakapi. So, Ia. Le pei lava ua ova lakapi ia a. Ia ae piki ifo le ʻau e le taalo. A lea e usu lava ma se vae lakapi. A. Usu ma se vae lakapi ae taalo ai le isi ia. Ia, manuia aoga, manuia aoga i lenei aso feagai ma outou fanau, toaga i le aoga. E le itiiti le galuega a tama ma tina na e faatino. Ia, aua foi le gata foi i Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao. Ia tapenaina o nai fanau, ia toe momoli i le aoga. Ia o vaega lava ia o le tausiga o nai fanau. Ia, aua e le sese le tala foi lea o lumanai o aiga, o lumanai o atunuu, o lumanai o le lotu. Faatalofa ma outou matua i le tapenaga o nai fanau i lenei taeao, ia, aua aoaoga, vaega uma faapena. Faatalofa atu ia Johnny Tauti, ia, o mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. E faatalofa i le falemai faamamatoto i nai o tatou matua foi ma i latou uma o lo o faapea ona faataotolia i ai, ia, i lea foi nofoaga, ia, aemaise foi o le tautua alii ma tamaitai fomai, ia, o le au tausi soifua, ia, ma i latou uma lava o lo o faapea ona galulue ai. Ia manuia tele lenei aso i feau ma galuega, ia, aemaise foi o lavasiga o le a feagai ai. Faatalofa i le susuga i le faifeau ia Samasoni Sagale la e mafuta mai le tatou polokalame mai California i Amerika. Malo faafetai mafuta mai le tatou polokalame lau susuga faifeau. Atonu manuia lena pitonuu o lo o alaala mai ai. Ia alofa tele atu le tatou polokalame mo oe ma le aiga ma le fanau. O le faatalofa mo le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, faatalofa i lau Susuga i le Taitaifono, ia, ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, faapea foi le Failautusi Aoao ma le Teutupe ma oulua faletua. Malo le ala i lenei taeao fou, toe maua se malosi, ia, aua foi galuega faaauau a le Ekalesia ua totofi ai i lenei vaitau. Faatalofa i le laulau a tama o le Ekalesia, lau Susuga i le Taitaifono, ia, ma lou faletua, ia, faapea foi le Failautusi ma lou faletua, ia, ma le sui o le Laulauafono a Tama o le Ekalesia. Le nofo a Komiti, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, Taitaifono ma Failautusi o Komiti eseese, ia, faapea foi sui i le aufaigaluega galulue i faafeagaiga, ia, faapea foi ia tiakono. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa mo tiakono toeaina. Ia. O lo o gafa ma le tatou faamati i lenei vaitau. Faatalofa atu, malo lava le alafai mai. Ia, Faauluuluga o Matagaluega a le tatou Ekalesia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Aufaigaluega atoa, ia, malo lava le usu, malo le faamalolosi, onosai mai e faaauau galuega o lenei vaiaso. Onosai mai, e le winter tatou, e le ni winter ia tatou Samoa. E okay lava tatou. E lelei lava tatou. E lelei tatou. E usugofie lava tatou ia, na ona i luga ia usu mai loa faamalosi mai tatou galuega fai foi o lenei vaiaso. Ua aso lulu. E le gata o lea ua faaifoifo le vaiaso, ia lea foi ua faaifo le masina. Aua lea ua 10, lea ua pasi ma le 15, 16. Ia, lea foi la agai ifo e uma lenei masina. Pasi lelei ma le afa. Manaia, faamalosi tatou feau. Ia faapea foi galuega a le Malo. Ia. Galuega kamupani, ia faapea foi ia Matagaluega Tumaoti ma Pisinisi, faamalolosi mai i galuega o lenei aso. Ia, faatalofa atu foi mo lau pisinisi lea i tua, lou tamai faleoloa lea e tautua ai le tatou nuu i nuu i tua. Ia, faatalofa atu foi mo le tatou, mo outou, tatou polokalame. Ia, a faapea lea e i ai lau aitalafu i le tatou faleoloa lea i tua, ia, totogi le aitalafu pe a maua le seleni. Ia, aua le suia lou auala pe a faapea o lea e i ai lau aitalafu i le faleoloa. Se alu i ai. A ua le maua se tupe, alu e talanoa lelei i o i le faatauoloa. Vaai, malie, se i oo i le Aso Faraile, ia ona totogi mai, ae aua loa le le maua loa le totogia, ia ona e taamilomilo ae loa lea i o, a le iloa lelei atu lava oe le faatauoloa. Ke ia le ui foi la le o le vaai mai la kiki fo le vale unga ke le unga ke fo pe ia la talanoa. Ae la iloa lelei atu lava la e pe le screen. Le tu o le faatauoloa ma luelue faapea le uga. Ia, o nai vaega ia. A fesoasoani foi tatou i se faleoloa, e tele foi lava oloa e te alu atu lava la e faatau mai. Ia, ma le isi lava mea o le ola ai foi o le faleoloa. A o loa tatou e fai le tulaga lena, ia e vave foi ona tapuni le faleoloa ma tu ai le 2 i le 4 i luma o le faleoloa. E alofa la oe le faleoloa. Ioe. E le o alofa atu i le alofa mai. Ioe. O lea e alofa atu i le aitalafu, ia ae le o alofa mai la oe e toe faafoi mai le seleni. Na o tatou faleoloa e mafai ai lau aitalafu. Ae alu le Saina, e le mafai se aitalafu. E fai atu sina faamatalaga o la faatoa amata atu mo lau aitalafu e kasi le kala a le Saina. Me leai. Na le no ua te No ua fetoai ma le Saina. Ei. Ae la ku e fesili atu i le tau o le oloa, $5, $3, ae ke fai atu loa aitalafu, matua le malamalama le Saina i lau tala na fai atu. Ma e le mamulu mai foi le oloa pe a. Le taitai. Ia, o nai vaega na, si tautuana, ia faapea i lau aitalafu i le tatou faleoloa i tua. Ia. Ia fesoasoani ane o si aiga lava o si tatou nuu. Ina ia ia totogi ai le tatou aitalafu. O le faatalofa mo aoga. Aoga a le Ekalesia, ia le gata foi lea, mai Savaii, ia faasolosolo mai ai ia ma oo mai i Upolu nei. Faatalofa i le Matata Eseese i Salelologa. Ia. Faatalofa atu i ulu aoga, ia faapea foi ia susuga i faiaoga, susuga i faifeau, faletua, ia ma le loaloa o le aufaigaluega faiaoga i Kolisi a le Ekalesia. Malo lava le ala i lenei taeao, ia, aua foi tiute tauave o lo o i ai. Ananafi na fai ai lakapi a tamaiti. Lea ua faagasolo le lakapi a tamaiti aoga. O le fautuaga a le tatou polokalame, ae agai e lagolago nai fanau, ia lagolago lelei. E i ai lava le au vaega na e makamaka, ese ai, ese lava latou tala e valaau i totonu o le malae. Ia. E i ai foi le, e i ai le isi aso na ou afe ai foi, na ou afe ai ta te tilotilo, ae pei lava e ogaga le isi aualii la e makamaka i le lakapi a o le faleaoga. A ua leva ona ou tilotilo, o la e i ai ia le, la e na i ai malu o le Malo, la e na i ai le, le sa o le malu o le Malo e tutu lava i le tulimanu, ae la e pei lava na i luga, na i luga ia faamalama, la e nofonofo ai i totonu malu o le Malo. Ae pei lava i le isi aualii lena e ta te iloa le valaau e faasuaava, aua e valaau mai i le tulimanu o le faleaoga. Ia la e na i ai malu o le Malo ae la e nofonofo i totonu o le latou taavale. A o nai vaega ia e tautuana ane, tatou matua, tatou e o pogi ma lagolago faamoemoe o.